Rousseau. Notre journée humaine, ah, que ses bornes sont étroites. Tu vis, tu vois, tu t'étonnes, le soir est là. Dors maintenant aux lointains infinis, où les années des nations passent et disparaissent. Et maint homme domine du regard son propre temps. Un dieu lui montre le vierge espace, mais toi, plein de désir, tu restes sur la rive, un scandale à tes proches, une ombre, et tu n'as pas d'amour pour eux. Ceux que tu nommes de leur nom, ces nouvelles présences promises, où sont-ils donc pour qu'une main d'amis te réchauffe? Où s'approchent-ils, ô toi qui parles solitaire, pour qu'une fois enfin tu sois compris? Seul un morne silence autour de toi, pauvre homme. Et tu poursuis, pareil aux morts sans sépulture, ta marche errante, et tu cherches le repos, et personne ne te sait dire ton chemin. Sois content, hors du sol natal, l'arbre s'élance, mais ses jeunes bras pleins d'amour retombent, et saisi de tristesse, il penche la tête. Cette profusion de vie, l'infini qui le cerne et s'éclaire, il ne les comprend point, mais ils vivent en lui, et voici, comme une présence chaleureuse, efficace, son fruit jaillit. Tu as vécu. Oui, ton visage aussi. Le soleil lointain l'illumine de sa joie, et des rayons jaillis d'une ère plus belle sont venus, messagers, jusqu'à ton cœur. Tu les as entendus, tu as compris leur langue inconnue, lu dans leur âme. À l'homme de profond désir, un signe a suffi, et les signes furent depuis l'aube des temps le langage des dieux. Et cet homme, ô miracle, comme s'il avait en esprit déjà, dès l'origine, en son devenir total et tous ses actes, épousé la démarche de la vie au premier signe, il sait les choses qui s'accomplissent, et comme l'aigle au devant des orages, d'un vol téméraire, au devant de ses dieux, son esprit plane, annonciateur de leur venue.